Lamun kanak mangkin jaq Allahu Akbar, macem aran istilah, leq HP, bo. Aran-aran Facebook. Jangke-jangke care dengan besenine, besemame. Wah ntan taon, ntan boyaqan siq kanak mangkin. Sengaq nafsu saq araq dalem awak pelungguh tiang, Bapak, lebih sadis, lebih kejam eleq iblis. Ie ampun ndeq teterimaq pahale dengan-dengan saq masih ndeq saling kewaq. Ternyate lueq tu peraye, jangke dateng Ramadan, tanggal 11 bulan Ramadan lemaq bian, lueq masih ndeqman saling kewaq, gare-gare lain mun lecok uiq jari anggote dewan. Jangan bertemu pandang, senyum dibalas senyum. Ie ampun ndeq kanggo menyah eleq dunie niki. Sopoq aliran aran aliran Ahmadiyah, Mirza Ghulam Ahmad, antek-antek Dajjal. Berembe tekajak. Niki araq warge tiang, baruq kelas 3 SMP, wah betian 4 bulan. Tolong dengarkan anak-anakku. Macem alasan kanak mangkin, apalagi bulan Ramadan, an bukber. Ndeqman memberikan nafkah batin. Berembe tama memberikan nafkah batin tersebut dalam kitab Uqudul Lujain. Andet beranggoq eleq senine toaq 10 menit, harus leq bajang 10 menit. Ni leq saq bajang jaq sejam beranggoq to atas. Leq saq toaq tepesila-sila, ah, tombok ndeq, tombok ndeq nane balung. Masih montor toaq uni. Pire nafsu ite mame, Bapak? Sekeq. Nine pire, Ibu? 99. Mun 99 yang melawan siq sekeq, berembe-rembe kekuatan dengan mame, timam kadu hajar jahanam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ala hadza syahr rahmah, wa hiya syahri Ramadanil mu'azzam. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Niniq, mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, wabil khusus yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai dan muliakan Bapak Kepala Desa atau pejabat yang mewakili, bapak-bapak para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, dane-dane para asatid, singkatnya bapak ibu hadirin hadirat, shaimin shaimat rahimakumullah. Pertama dan utama, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja puji syukur ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Limbe dalam kesempatan malam saq mangkin niki, tepat tanggal 10 bulan Ramadan tahun 1445 Hijrah, pelungguh tiang selapuq ulih rauh hadir leq taoq saq suci, mulie, dait penuh dengan keberkahan niki, dalam rangka yat bareng-bareng rapet diriq ojok Deside Allah Taala, eleq entat saq boyaq ride Neneq sekaligus di dalam menjalani sisa-sisa umur pelungguh tiang sakaring sekediq dengan menghadiri acara yang sangat mulia, peringatan Nuzulul Quran, sejarah turunnya yang mana Al-Quran. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq boleh rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, lupaq tiang endah baruq dani-dani para YouTuber. Nggih. Nah, iya niki para YouTuber niki saq siaran tiang sampai dunia lain siaran tiang. Sangkaq mbe-mbe lain tiang mangkin ie tetaon doang. Nggih. Mekah, Madinah lain tiang. Masih serapuq atau napi aran niki jamaah-jamaah Lombok saq begawean di Mekah Madinah. Bekeq tiang, tenaq tiang ojok pondok. Berkat napi? YouTuber, para YouTuber. Nggih, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau niki tetap eksis dalam melaksanakan napi niki tugasnya, mudah-mudahan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, di malam mangkin niki Bapak Ibu, sekalipun tanggal 10 bulan Ramadan, araq saq bebase kembeq tang laloq Nuzulul Quran. Baruq mauq ie 10, biase tanggal 17 di atas. Eleq tanggal 3 tiang lampaq, Bapak. Nggih. Nah, yang pepreok batuk, Ibu, undangan Nuzulul Quran wah 82. Sementare kelueq jelo sebulan niki araq 30. Ha, jari rate-rate kadang-kadang lime enem sejelo semalem. Insyaallah lemaq bian due mangkin jaq sekeq. Nggih. Jari alhamdulillah begaq belo mangkin tecaq ngaji. Kayun belo-belo, Ibu? Bapak kayun saq belo? Biase ibu-ibu demen belo, nggih. Pengajian maksud tiang. Jadi Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, memperingati Nuzulul Quran. Lamun tiang teleqin, Al-Quran niki entun di dalam bulan Ramadan. Sehingga Ramadan itu, Bapak, tersebut isiq ulama kelueq aran Ramadan doang sekitar 14. Ie aran Ramadan. Mungkin pelungguh muikan araq due, bulan Ramadan dan bulan puase. Kelueq aran Ramadan araq 14. Syahrus Siyam, bulan puase Ramadan. Nggih. Sayyidus Syuhur, datun bulan Ramadan. Syahrut Tuhur, bulan suci Ramadan. Syahrus Sabar, bulan sabar Ramadan. Syahrul ladzi unzila fihil kitab, Ramadan. Bulan taoq tepentun selapuq kitab suci. Jari ndeqne Al-Quran doang tepentun bulan Ramadan siq Neneq. Semua kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah itu turunnya pada bulan Ramadan. Nah, bareh tiang cerita dulu, kembeq bulan Ramadan doang tepentun selapuq kitab suci. Setiap pelinggih tiang bedait kance bulan Ramadan, Bapak Ibu, pasti baik eleq khotbah Jumat, baik eleq pengajian-pengajian, majelis taklim, kajian subuh, apapun namanya, pasti tiang dengah ayat dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 183 saq tebace siq qori baruq. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Pasti tiang dengah ayat niki tebace, Bapak. Karena kenapa? Karena puasa itu, nggih, Puase niki khusus pegawean saq tegawe siq dengan Islam, mu adin tetaon dalil, adin tetaon care. Lamun ndeq taon dalil, ndeq taon care, kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal 'ath, manik Rasul. Pire lueq dengan gawe puase, laguq ndeq naraq mauq kecuali lapah dait melet ngenem. Kembeq ndeq naraq mauq, sengaq ndeq man taon dalil, ndeq man taon care. Mbe dalil? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam. Ini ayat niki, Bapak Ibu, pertama, pelungguh tiang pertama tempuh isiq Neneq. Kedue, tepesilaq isiq Neneq. Nggih. Araq entat tempuh, araq entat tepesilaq, araq entat tetegur, araq entat teperinget. Araq pire entat teperinget isiq Neneq? Araq due. Araq pire entat tetegur isiq Neneq? Araq telu. Araq pire entat tempuh isiq Neneq? Araq empat. Araq pire entat tundang isiq Neneq? Araq lime. Mbe haq due, telu, empat, lime? Pertame, pelinggih tiang teperinget isiq Neneq. Pire entat teperinget? Araq due care. Mbe saq due? Saq beruni dait saq ndeq beruni. Ye kembe teperinget? Sengaq pelinggih tiang yat liwat eleq lime alam. Ye ampun Al-Qur'an, saq pertame kali tepentunang jok dunie siq Allah Taala araq lime. Kembeq ndeq sekaligus? Saq 30 juz, 114 surat, 6666 ayat. Kengoneq nentun 22 taun, 2 bulan, 22 jelo. Ayat saq pertame kali araq lime, yaitu Al-Qur'an surat Iqra. Nggih. Surat Al-Alaq, Iqra. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam, araq lime. Kembeq lime? Isi pokok Al-Qur'an saq 30 juz baruq araq lime isi pokok. Nggih? Mbe saq lime? Salah satunya adalah sejarah. Ye ampun, wajib mempelajari yang namanya sejarah. Kembe nuzulul Qur'an, ye kembe Isra Mi'raj, ye kembe napa niki, Maulid Nabi. Sementare mangkin araq saq beruni Isra Mi'raj bid'ah. Nuzulul Qur'an bid'ah, Maulid Nabi bid'ah, lamun tepesilaq paling melah cocok kan bekaken. Cocok kan bonin tesilaq. Nggih. Sementara wajib hukumnya mempelajari yang namanya sejarah. Bagi dengan saq ndeq wah pelajari sejarah, itu terlalu picik di dalam berpikir. Enggak penaon bid'ah. Ya zikir masih bid'ah. Ini lalo saq ndeq mangan bid'ah endah oning kebai. Adi aru kojoh. Nah, isi pokok Al-Quran yaitu ada lima. Salah satunya di antara yang lima yaitu sejarah. Ini yang wajib kita mempelajari yang namanya sejarah. Salah satu sejarah turunnya yang namanya Al-Quran. Kembe tersebut kena surat Al-Fatihah. Kembe kena surat Al-Baqarah, surat An-Nisa, dan lain sebagainya. Ini ada sejarahnya. Yang pun wajib taon. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Araq lime alam yaq lain. Yang pun teperinget siq Neneq dengan due care. Alam pertama, alam malakut aran. Alam kedua, alam rahim. Alam ketiga, alam dunia. Alam keempat, alam barzah. Alam kelima, alam akhirat. Nih. Nah, Masing-masing alam dateng Bapak, teperinget siq Neneq. Demi dateng alam kedue, teperinget siq Neneq. Adeq kembe, adeq tendeq ingkar janji. Wa aufu bil ahdi, manik Allah. Innal ahda kana mas'ula. Tepati unin saq bejanji tie. Setiap perjanjian akan diminta pertanggungjawaban. Sai kancen bejanji? Allah. Mbe ton bejanji? Dalem tian inaq. Piran te bejanji? Kenyeke saq berumur 4 bulan. Ape unin bejanji? Demi tekuluang mate siq Neneq laeq dalem tian inaq, eh manusie, ye kebeng singgaq due mate, manik Allah. Sanggup mbe kadu kawi kedue mate bintang saq perentah leq malik bangun dunie? Bejawab pelungguh tiang, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah, kaji siap ye singgaq kedue mate bintang saq perentah kaji lemaq di dunie. Ternyata begitu sampai di dunia, lueq munafik. Ingkar janji. Apalagi tadi teperinget siq Neneq. Demi dateng dunie, teperinget siq Neneq. Napi manik Allah, kembe teperinget, adeq tendeq rugi jari manusie. Wal asri, innal insana lafi khusrin, manik Allah. Demi waktu, demi masa, mule tui jati manusie itu benar-benar berada dalam kerugian. Ndeq teman tame liang lahat, teperinget siq Neneq. Adeq kembe, adeq tendeq nyesel mati. Sengaq dengan mati due macem, Bapak. Araq saq aget mati, araq saq nyesel mati. Ndeq teman dateng alam terakhir, alam akhirat, teperinget siq Neneq. Adeq kembe, adeq tendeq merotes. Wal akhiratu khairun laka minal ula, manik Allah. Akhirat senu ye ngoneqan. Akhirat senu ye solahan. Akhirat senu ye biluan. Akhirat senu ye sempurnan ketimbang dunie. Ternyata banyak yang terlena, tergoda dengan indahnya dunia. Dunia 60-70, innalillah. Lamun lemaq leq akhirat, Bapak, ndeq kene 1000 taun maq irup leq akhirat. Ndeq 1 jute taun, ndeq 1 miliar taun, ndeq 1 triliun taun, abadan abada, ye kekel sengoneq-ngoneq. Lebih jangke triliunan taun, Ibu. Mulai dunie mangkin, ndeq mah berumur 100 taun doang, wah ndeq tao nganjeng setenge jam. Baru tu nganjeng sembarang, wah tokol lah baru. Ndeq, lemaq leq akhirat triliunan taun. Nah, mu ape siq ketungkulan laloq leq dunie saq seberaq niki, Bapak? Fattaqud dunya, onyaq-onyaq leq dunie, manik Allah. Ad-dunya la'ibun, dunia itu permainan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kehidupan dunia itu fatamorgana, sandiwara, tipu daya belaka. Kembeq naye side kalah. Kembeq naye side ketungkulan, dunia yang sementara. Lamun perhitungan akhirat, sejelo lemaq leq akhirat, Ibu, Bu. Sejelo leq akhirat, ye 1000 taun mangkin leq dunie. Berarti lamun berumur 70 taun, lamun berumur 80 taun, berarti araq sejam setenge lemaq leq akhirat. Nah, iyelah ampun teperinget isiq Neneq dengan due care. Saq beruni Al-Quran, saq ndeq beruni mati. Kafa bil mauti wa'izah. Cukup mati seno jari peringetan, manik Allah, manik Rasul. Araq entan tetegur siq Neneq. Araq entan tempuh isiq Neneq. Araq pire entan tempuh, Bapak? Araq empat. Nggih. Mbe saq empat? Ya ayyuhan nas. Napi artine? Wahai, Wahai manusia. Senugaq dengan satu bil jadi manusia dipanggil dengan kata-kata ya ayyuhan nas. Kedua, ya ayyuhal kafirun. Napi artin? Wahai orang-orang kafir, laguq ndeq tebeng siq datu kene kafir. Ndeq tebeng tebalaq siq datu mangkin kene dikanggu kene dengan kafir. Aneh iye ketabah mangkin datu mangkin. Bani naq mele robah Al-Qur'an. Cocok manik Rasulullah, Bapak. Saya'ti zaman ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Yaq dateng sopoq masa, yaq dateng sopoq waktu lemaq leq umat kaku. Leq mbe umat kaku seno zaman itu lueq engkah demen ngaji leq tuan guru. Engkah na perapet diriq ni leq dengan alim. Engkah na buntul dalam semangat fatwa-fatwa ulama. Lamun wah meniki terjadi di tengah masyarakat, ya tepentunang telu azab oleh Allah. Ya tepentunang telu azab. Salah satu azab yang diturunkan oleh Allah, ya tepentunang pemimpin-pemimpin yang zalim. Ya tepentunang pemimpin-pemimpin saq zalim. Wah bener. 1500 tahun saq wah liwat, bemanik Rasulullah, mangkin wah terbukti. Ya tepentunang pemimpin-pemimpin yang zalim isiq Neneq. Ha. Mbe contoh? Demen tebeng kepeng satak, demen tebeng kepeng 100 ribu. Eh, bani berong, iye ya pilih jadi presiden, aku jadi lemaq. Demen teserang isiq seberangan subuh, serangan fajar. 50 ribu, bani belet masjid lantung merebot, aku jaq. Iye, boyaq pilih jadi presiden. Lueq saq jual harga diri dengan uang 50 ribu, 100 ribu. Pire caleg kuwi stres. Bahkan araq bantelan mati, tumujur. Sebulan-bulan, belok-kelok inaq-inaq. Liwat endong beras, ending gule, ending kepeng. Malem sai ngelecok, Bapak, due timbang tepetaeq empaq. Ie tetunuq, bekele kanak-kanak bajang. Jelo saq ngelecok, semua saq ngelecok niki tebeng mangan tu. Maka tehitung suare, araq telu mauq. Nie senine ndeq tanaken. Nggih. Ayatul munafikin salah satu manik Rasul. Tande-tande, ciri-ciri dengan munafik araq telu. Lamun ngeraos girang lekaq. Lamun bejanji ingkar, aoq, ya pilih, muburungan pilih, khianat, haram, murokab hukuman. Man akala luqmatan minal haram. Sai-sai terimaq barang haram sesuap. Kaken barang haram sesuap, 40 jelo, 40 malem, ndeqn teterimaq sembahyang siq Neneq. Mande saq sepiring 20 suap, 800 jelo, 800 malem, ndeqn teterimaq sembahyang. Kenapa? Min aina yaktasibul mal. Mbe langan mauq nasi saq bom suap? Wah lalo meli beras. Mbe langan mauq kepeng siq meli beras? Wah tebeng siq caleg, lamun ndeq pilih. Haram hukum. Ternyata banyak umat Islam munafik pegawean, Bapak. Nggih? Ya tepentunang telu azab siq Neneq. Kenapa? Karena pemimpin-pemimpin yang zalim, ndeqn yaq takut-takut, mele yaq sedaq akidah, mele yaq robah arti Al-Qur'an. Napi yaq tuniq meno, ndeq kanggo kene dengan kafir. Ya ayyuhal kafirun, wahai orang-orang non-muslim. Mele yaq robah arti Al-Qur'an. Ndeqn takut-takut, Bapak. Kembeq nampun ndeq tebeng kene dengan kafir, tersinggung dengan kafir, talon kojoh dari tau kafir. Yang ketiga, Allah memanggil, "Ya ayyuhalladzina amanu." Napi artin? Wahai orang-orang yang beriman. Dari dalam bulan Ramadan ini, Bapak Ibu, Allah memanggil, tidak semua manusia dipanggil oleh Allah. Yang dipanggil hanya orang-orang yang beriman. Pertama dipanggil, kedua diundang oleh Allah. Berembe tepesilaq, kutiba alaikumus siyam, yaq wajibang, yaq pesilaq manik Allah gaweq naran puase. Saq tepesilaq siq Neneq, Bapak Ibu, manusia-manusia pilihan. Anu tegelik-gelik saq tepilih. Timaq dari kadus, timaq dari kepala desa, camat, bupati, gubernur, presiden yang jari, lamun ndeq beriman ndeqn gemes tepesilaq isiq Neneq. Timaq jari amaq kangkung inaq lembain, beriman kita, diundang kita oleh Allah. Masya Allah, berembe kemuliaan dengan tepesilaq isiq Neneq. Nggih? Nah, kama kutiba alal ladzina min qablikum, maraq entan saq undang, maraq entan saq pesilaq, maraq entan saq wajibang, panjak aku sendeqman kamu. La'allakum tattaqun. Adeqn saq jari panjak aku saq takwa. Ibu, lamun leq gubuk araq dengan begawe, selapuq tundang lalo begawe, mu mesaq-mesaq ndeq tepesilaq berembe angen. Kecewe. Eroq, aseq. Ndeq semel bukaq lawang, tetulih gubuk mesaq ndeq tepesilaq. Nangis setu dalem bale, ape aran dose salaq? Ape kendeq tepesilaq? Lamun tepesilaq, timaq ndeq naraq yam jauq, banim lalo angkat utang gule 2-3 kilo. Pokok saq mauq lalo begawe seneng kata. Lamun tepikir, lueq anu jejauqan, ada sayat kaken dengan begawe selu, Bapak. Semelem jauq gule begawe sekilo, Ibu? Ndeqn semel. Paling ndeq luar 2,5 kilo, nggih. 3 kilo lai. Pire aji saq 3 kilo? Pire sekilo gule mangkin? 18.000. Mu kali telu. Wah, 54. Mu saq 54.000 mu, ye bisi beli bakso. Nggih? Laguq siq cemoh tepesilaq, Ibu. Sengaq napi kadang-kadang saq mengharepang bareh awon-awon senu mengharepang. Mu silaturahim, pertame bedait kance semeton jari. Nggih. Mu kedue nilai silaturahim luar biase. Ketelu awon-awon jauq tuliq limit uleq belalu begawe. Sangkaq tiang, Bapak, lamun tepesilaq siq gubernur, tetep tepesilaq berbuka tiang oleh gubernur. Biase akhir Ramadan, tanggal 27, 28, tundang. Mu berembe-rembe kesakit teke. Lamun gubernur pesilaq, engkah kesakit. Mu kecungkar terus. Sengaq bukan ndeq hadir rugi, Bapak. Yo berembe tadah. Pertame, tejemput siq mobil mewah. Kedue, tesambut siq pejabat. Ketelu, demit bebuke, wah, bedereq kakenan, minuman saq ndeq wah rasaq tebali. Saq mai-mai. Keempat, demit tinggal sembahyang magrib, tepesilaq pesta kebon. Mbe-mbe meleq, nasi rawon, nasi soto, nasi goreng, nasi bakso, ape-ape, maklum gubernur, Bapak. Nasi campur ape-ape meleq kaken. Timaq jangke due telu kali ngagi kanggo. Nggih. Kelime, demit wah besuh, mut besalah uleq kance gubernur. Mu keenem, wah tantih tisiq petugas leq lawang, tebit amplop pade sekeq-sekeq. Buka-buka amplop, 4 jute isi. Mu tulun ndeq hadir, rugi. Bukan ndeq hadir, mbe bayar, lain kepeng amplop, saq 4 jute senuni ke Bapak. Sangkaq berembe-rembe kesakit, berembe-rembe kele undangan, beborong saq lainan. Tuh gubernur lain ke Bapak. Lamun gubuk pesilaq tibe, demen toleq jauq awo-dawo. Lamun gubernur pesilaq Bapak, demen toleq jauq amplop. Laguq lamun Allah pesilaq Bapak Ibu, demen selesai Lebaran, la'allakum tattaqun. Nah, lemaq demen tutuq Ramadan Bapak, tebeng siq Neneq tebagi pada sekeq-sekeq amplop. Nggih, tebeng pada sekeq-sekeq siq Neneq tiket. Sitaq kembe tiket niki? Ndeq tapi sitaq taek pesawat dari Tanah Awu ke Tanah Abang. Sitaq taek tame jok dalem surganya Allah. Napi janji Neneq Bapak? "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Surge segaluh pituq lapis dunie, pituq lapis langit. Waktu siapang panjak, saq bedoe tiket, la'allakum tattaqun. Nah, ie ampun Ramadan ini, Bapak Ibu, tebagi. Salah satu nama Ramadan, Syahrur Rahmah, bulan rahmat. Tanggal 1 sampai tanggal 10 niki tesebut bulan rahmat. Lemaq bian Syahrul Maghfirah. Napi? Syahrul Maghfirah, bulan ampunan. Bulan ampunan. Mbe kenen bulan ampunan? Mulai tanggal 11 sampai tanggal 20. "Man dzalladzi yaghfiruna fanaghfiruhu," manik Allah. Sai-sai yaq endeng ampun kon aku, aku yaq ampunang. Tetapi napi manik Rasul Bapak? "Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan wa tamma Ramadan qabla ayughfaru lahu fih." Rugi umat kaku. Lueq umat kaku saq rugi, bedait kace Ramadan, jangke tutuq Ramadan, ndeqman tampunang dose siq Allah Taala. Ani, araq yaq ndeq tampunang dose umat Nabi Muhammad lueq, Bapak. Jangankan puasa, sembahyang doang lueq ndeq teterimaq. Anu mut gaweq doang ndeq teterimaq. Apalagi tan ndeq gaweq. Asyaratu nafarin la yaqbalullahu salatahum. 10 macam kelompok umat ndeq teterimaq sembahyang siq Allah Taala. Nah, niki Bapak. 10 macam kelompok umat ndeq yaq teterimaq sembahyang siq Neneq. Salah satu di antara yang 10, yaitu qati'ir rahim, dengan-dengan saq putusang tali silaturahim. Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal at. Lueq umat kaku saq gaweq puase, ndaraq maun puase kecuali lapah dait melet ngenem. Rugi umat kaku, bedait kace bulan Ramadan, bulan ampunan, jangke tutuq Ramadan, ndeq tampunang dose siq Neneq. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah Taala ndeq piwali ni janji, Bapak. Neneq ndeq tedait siq berugung, Ibu. Laguq meno kembeq ndeq tampunang dose sai no? Dengan-dengan saq putusang tali silaturahim. Musainan, dengan-dengan saq bermusuhan. Ie ampun tesebut salah satu nama Ramadan, Syahrut Tuhur, bulan suci. Enggaq-enggaq ndeq teterimaq puase dengan-dengan niki, Bapak, dengan-dengan saq wah suci ati. Ie ampun telu bulan beturut-turut, Rajab, Sya'ban, Ramadan, karena manusia terdiri dari tiga unsur. Unsur yang pertama namanya jasad. Napi? Jasad. Lamun base perayen awak. Pade. Ah, nggih. Unsur yang kedua namanya mudghah. Lamun base niki nak berarti mudegoh ati. Unsur yang ketiga namanya ruh. Napi? Ruh. Lamun basen pelinggih tiang, nyawa. Araq awak, araq ati, araq saq telu macam jaq name unsur niki, Bapak, ndin bau bekelin. Lamun bekelin, engkah menjadi manusia, Ibu. Iya ampun, Rajab bulan Allah, taoq kesempatan besoq awak. Sya'ban bulan Nabi, taoq kesempatan besoq ati. Ramadan bulan umat, taoq kesempatan besoq nyawa. Lamun wah awak solah, ate solah, nyawa tenang. Kapan pun akan dipanggil oleh Allah, merasa tenang. Napi manik Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang." Berembe tanaq ini tenang, nyawa sugul dalam awak, ate masih garut, Bapak. Berembe tama tenang gawe ibadah, Ibu. Khusyuk gawe sembahyang, Bapak. Sementara awak masih garut. Iya pun keluwean dengan sembahyang, maraq dengan tebalik. Sujud maraq manuk penotok, cucak, cucak. Sembahyang maraq dengan tebalik, assalamualaikum kanan, assalamualaikum kiri, bes pelai. Kendeq sembahyang, maraq sembahyang boteq. Manik Rasulullah. An, tao sembahyang boteq, itu cuma istilah. Sambil kena sembahyang boteq, demin kena assalamualaikum kanan, assalamualaikum kiri, bes pelai. Taun lueq, jelo Jumat, Bapak. Ibu, lamun milih teleq boteq sembahyang, dateng juk masjid jelo Jumat. Sambil niki, saq paling muri dateng, paling julu nolek. Iya, aran sembahyang boteq. Ape yaq poroq leq balen, tapusan nyerepek laloq. Paling-paling yang beceriri ngerokok. Nah, laguq iya pegawean niki, Bapak. Kenapa? Sengaq ati masih kotor. Ye, ampun tesuciang wiq di dalam bulan Sya'ban. Mangkin Ramadan, Bapak Ibu, kan sudah suci hati. Ye, ampun tersebut bulan suci karena hati kita sudah suci. Ye, ampun ndeq teterima pahala dengan-dengan sama si ndeq saling kewaq. Ternyata lueq tu peraye jangke dateng Ramadan, tanggal 11 bulan Ramadan lima bian, lueq masih ndeqman saling kewaq. Gara-gara lain mun lecok wiq jari anggota dewan. Demi lain mut lecok, ndeq saling pesilaq. Terutama tim sukses. Sekeq dateng calon, balik haram, wah langkep, wah jemaah keti. Tebing 25 juta. Mun piaq caleg jari usahe kadang-kadang tulok peraye, Bapak. Sekeq calon dateng malik, balik berong. Wah langkep jemaah, wah dalem menggem jemaah ati jaq. Side doang yang telecok, tadiang 25 juta. Calon dateng sekeq malik, balik belet masjid antum merebut. Selapuq jemaah, side doang yang tepilih, tadiang 25 juta. Pas leq maru pengelecokan araq due mauq suare. Nie de senine doang. Ndeq bagi kepeng dengan, tim doang sukses, Bapak. Ndeq saling kewaq, berembe-rembe kesolahan tama gawe puase, ndeq teterima puase si neneq. Berembe-rembe kesolahan tama gawe sembahyang, ndeq araq kene, araq kendeq sembahyang sekali wah. Kali-kali wah setelah nati si neneq, Bapak. Nggih? Nah, jadi Ramadan itu banyak sekali hikmah manfaat yang ada. Pelungguh tiang tegak semanikan, terutama namanya diundang oleh Allah untuk melaksanakan ibadah puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan saq wajibang atas panjakaku sendeqman kamu. Pengertian ayat ini, Bapak Ibu, ndeq nape pelinggih tiang doang teperentah puase, teperentah nikah, teperentah bejekat, ndeq. Semua nabi dan rasul diperintahkan puasa, nikah, zakat, walakin syariatuhu, akan tetapi care tegawe antara satu nabi dengan nabi yang lain tidak sama. Mbe contoh base Bapak Ibu? Nikah. Contoh kecil nggih. Nah, Nabi Adam teperentah menikah si neneq. Karena pade entan jari manusie, bedoe akal, bedoe nafsu. Laguq Nabi Adam biase dalem surge taoqn menikah kance Siti Hawa. Demen enton Siti Hawa jok bawon dunie, baruq niniq nganak, Ibu. Jike leq dalem surge jaq niniq nganak. Demen wah leq dunie, mun betian. Demen bebije Siti Hawa, due-due doang entan nganak. Mame, nine, mame, nine, mame. Ye kembar doang entan bebije Siti Hawa. Bije saq pertame aran Kabil. Lahir kance Ikrimah. Bije saq kedue Habil. Lahir kance Labudah. Demen wah beleq dedare, demen wah beleq terune, teperentah nikah siq Neneq. Berembe entan nikah, kanggo merariq kance semeton. Laguq semeton saq ndeqn bareng lahir, disilang. Saq lahir kance Kabil, tekawin kance Labudah. Saq lahir kance Habil, tekawin kance Ikrimah. Ah, tesilang. Ape sebab? Ndeqman araq manusie. Nggih? Tepenton malik Nabi Musa isiq Neneq. Tepentonang kitab Taurat. Teperentah nikah. Berembe hukum nikah leq zaman Nabi Musa, Bapak? Sekeq mame kanggo bedoe senine 1000. Nah, niki jaq kedemen te, Bapak. Yang penting kuat beloloh bilang malem. Nggih. Sekeq mame kanggo bedoe senine 1000. Berembe bedoe senine 1000? Nggih. Ape sebab? Allah pentonat hukum, Allah balaq gaweq sopoq hukum, ndeqne siksaq panjak. Tetapi semua hukum yang diperintahkan, semua apa yang dilarang oleh Allah, itu ada hikmah. Kembeq lamun Nabi Musa, ape hikmah? Hukum nikah leq zaman Nabi Musa sekeq mame kanggo bedoe senine 1000, sengaq ndeqn araq dengan mame. Mbe lain dengan mame, bih temateq isiq Fir'aun. Laeq Fir'aun aku ndeq jari Tuhan, Bapak. Aku Tuhan unine. Mun beripi Fir'aun. Selapuq ndeqn ketuanang ipine. Ie pade doang tan tejawab. Lemaq ie kene nepe meni, ie lahir sopoq dengan mame eleq keturunan kaum Bani Israel. Demen wah beleq lemaq, muq ie yaq tao mateq. Ie ampun piaq undang-undang isiq Fir'aun. Senugaq rakyat dengan nine saq betian ngidam harus tejagaq siq sekeq tentara jangke nganak. Demen nganak sugul, mame tegecek tepiaq jari lawar. Ndeqn tebeng irup. Kurang lebih 30 taun, Bapak. Ndeqn araq dengan nine nganak mame. Nine kenjang. Maraq batu kumbung, bedoe dengan nine lain. Inaq si Nabi Musa, Ibu, demen wah betian, ngidam, mun telentingang lawang siq semame ndeqn tebeng sugul. Terengkuhang. Demen bebije, mu mame. Napi base, "Eh, tatiq, nanim yaq tetaon siq tentare Fir'aun jaq yam temateq. Dait tekateleq temateq leq julun maten kaku araqan, aku yaq pilih-ilih." Ie ampun tepinaqang peti. Demen wah jari peti niki, Bu, mutu dalem peti leq tetamaq Nabi Musa tengah malem tepilih-ilih leq kokoh aran Kokoh Nil. Sungai Nil leq Mesir. Kebetulan taoq balen Fir'aun, istane Fir'aun niki leq sedin Kokoh Nil. Seninen Fir'aun aran Siti Asiah. Bilang lemaq bekepoq mandiq tetiring siq 40 dayang-dayang. Kenyeken saq bekepoq mandiq, liwat peti. Tejauq siq aiq ngeleq. Ape tiruan kesolah coba, baitaq. Petaekaq. Demen wah tepetaekang ojok atas, tebukaq peti niki ibu, mu isin bebeaq baru lahir. Nabi Musa. Demen tebukaq peti, cemus Nabi Musa ojok Siti Asiah. Siti Asiah membalas senyumnya Nabi Musa. Akhirnya terjadi pandang bertemu pandang, senyum dibalas senyum. Dindine maraq kanak bajang, tenung dedare saja. Senyum pandangan pertama mau maraq unin Arapik. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Akhirnya jatuh cinta Siti Asiah. Ibu, napi base Siti Asiah? Meni ketowaq jari dengan nine. Ndeq wah teleq bebeaq baru lahir, mu tao cemus, mu langsung kangen, tembus ate saq paling dalem. Kalah anak mesaq entan kangen, ni jaq malaekat tepentunak leq langit, yaq piaq jari anak. Mun jauq, mun umbaq angdi mesaq nuliq. Demen dateng istane, teperiksaq siq Fir'aun, mame. Oh iye, wah, yaq jari mati keni unin Fir'aun. Mun lalo tebetang batik, karing naq tetebok. Napi base Siti Asiah? Dait temamati bebeaq seni jaq kakaq araqan aku mati. Sengaq ndeq wah dedait, saq meni lalo entan tunah kangen. Diberikan mukjizat oleh Allah. Akhir ngalah Fir'aun, dipelihara Nabi Musa di keluarganya Fir'aun dalam istana, Bapak. Demen wah beleq, mu iye kacen perang. Napi unin Fir'aun, ni jaq semakam anyam baso muni. Ni, demen beleq mu teka kepin, paleq, mateq, bunuh, kejar. Tepaleq isiq 12.000 tentara. Saq jari pimpinan Fir'aun. Tak kejar, menyebar 12.000 tentara. Nabi Musa pelai, Bapak Ibu. Kejobet Nabi Musa. Kiri musuh. Kanan musuh. Muri musuh. Julu aiq segare tipe. Pante tipe. Pelai. Ya Allah, tolong kaji. Berembe takaq selametang ngediq, ya Allah, leq kiri musuh, kanan musuh, muri musuh, leq julu aiq laut. Sejarah itu diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Yang pun salah satu isi Al-Quran sejarah. Napi manik Allah, "Idrib bi asoka." Ya Musa, eh Musa, empuk aiq laut isiq tunjang. Dengan kudrat iradat Allah, mun nempuk aiq laut niki, mu belah langsung jari due. Jalan tol jari ini. Ilangan pelai Nabi Musa. Demen dateng sedi, Fir'aun kance 12.000 tentara masih leq tengaq, Bapak. Napi manik Allah, empuk pun karing sekali Musa. Demen nempuk, mu bejepit aiq niki jari sekeq, mati tenggelam Fir'aun dengan 12.000 tentaranya. Tangkat Nabi Musa jari nabi dait rasul. Tepentunang kitab Taurat. Hukum nikah dalam kitab Taurat, sekeq mame kanggo tebeli senine 1.000. Sehingga alasan ndeq naraq dengan mame. Nah. Nggih? Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan saq wajibang atas panjak aku sendeqman kamu, manik Allah. Nabi Isa teperintah menikah umatne. Berembe entan menikah Nabi Isa umatne? Lain malik, Bapak. Nggih? Engkah bekadu syariat Nabi Musa. Berembe syariat nikah leq zaman Nabi Isa? Sekeq mame, sekeq nine. Sekeq mame, sekeq nine. Ndeq kanggo nganyam due. Aye teturut siq dengan Kristen mangkin, Bapak. Sehingga Yuni dari dalam kitab Injil. Ndeq kanggo nganyam due. Ape sebabne, Bapak? Ye kediqan dengan nine. Di zaman Nabi Isa. Nah, ye teturut siq dengan Kristen. Laguq Injil samangkin leq dengan Kristen niki, Bapak, Ibu, ndeq ie Injil saq tepentun juk jaman Nabi Isa laeq. Lamun Injil saq tepentun juk Nabi Isa laeq, jauq angkat siq Neneq. Saq araq mangkin Injil, araq due versi Injil mangkin. Sengaq wah lueq campur tangan. Nggih? Campur tangan ayat-ayat yang ada dalam kitab Injil itu sudah banyak dirobah oleh orang Nasrani. Ya pun Injil tebagi jadi due. Injil Perjanjian Baru tetegel siq Kristen Protestan, Injil Perjanjian Lama tetegel siq Kristen Katolik. Lamun tepikir secara akal, apa mungkin satu agama dua kitab sucinya, Bapak? Tidak mungkin. Ye ampun ndeq kanggo menyah leq dunie niki. Sopoq aliran aran aliran Ahmadiyah. Nggih. Tao gembong aliran Ahmadiyah niki jane perie. Leq pelinggih tiang. Nah. Paling lueq kelompok Ahmadiyah niki leq bagian jane perie. Leq Kula Kage araq, leq Tampar Ampar araq, leq Meteng araq, laguq bite sedut bale. Sengaq Ahmadiyah ndeq ngaku Nabi Muhammad jari nabi terakhir. Sai mun ngaku? Mirza Ghulam Ahmad, saq lahir to leq India, daerah Qadiani, desa Rabuah. Ape unin syahadatan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ahmad Ghulam Rasulullah. Mirza Ghulam Ahmad bukan seorang nabi. Mirza Ghulam Ahmad bukan seorang rasul. Mirza Ghulam Ahmad antek-antek Dajjal. Kenapa berani tiang mengatakan demikian? Karena tiang salah satu, nggih, peserta yang mengikuti perkembangan aliran-aliran yang menyesatkan di Lombok Tengah. Araq 14 aliran sesat mangkin. Wah tame leq Lombok Tengah niki. Saq ndeq kanggo bedoe angkat ime unin araq. Ndeq kanggo zikir araq. Ndeq kanggo bace Yasin leq balen dengan mate araq. Ndeq kanggo betalkin araq. Wah, araq doang tame mangkin 14 di Lombok Tengah, Bapak. Mele tonyaq-onyaq. Ya pun harus tarang pengajian. Sehingga kelompok-kelompok yang tidak bertanggung jawab tadi masuk leq sopoq dese, leq sopoq gubuk, saq ndeq araq majelis-majelis taklim. Alhamdulillah, ari ustaz mangkin ruah araqang majelis taklim di Sirajul Huda niki leq majelis taklim. Alhamdulillah, karena ye paling julun mun teleq. Lamun araq majelis taklim, ya mupan si maq banteng sungguh mas di bani kamu. Nggih. Mele tonyaq-onyaq ibu mangkin. Siq lueq laloq dengan yaq mele sedaq, ruen akidah pelungguh tiang. Saq wade Tuhan araq mangkin, Bapak. Bahkan sumpah Neneq wah araq mangkin. Mun sumpah senaq Neneq, macem muni ne. Icaq Quran, peneq Quran, macem entan mangkin, Bapak. Mele tonyaq-onyaq. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, dengan Ahmadiyah ndeq ngaku Al-Quran sebagai kitab sucinya. Ada kitab yang lebih suci lagi, namanya Tazkirah Yuni. Jadi ketua leq bagian jane perie Pasah Diaran. Supardi. Mamaq mate, ah, kojoh menujang. Niki yang akan merusak akidah pelungguh tiang, Bapak Ibu. Jadi Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Nike semasih irup, masih tuang tundang, wah, dia tetundang. Tu leq masjid tu. Ye nik ngempoh ke tu Bapak. Mirza Ghulam Ahmad bukan seorang nabi. Mirza Ghulam Ahmad bukan seorang rasul, tetapi Mirza Ghulam Ahmad adalah antek-antek Dajjal. Kenapa? Banyak dalilnya dalam Al-Quran. La nabiyya ba'da, ndaraq nabi malik sesudah Muhammad, manik Allah. Lamun Neneq ndeq mapati, sai yang pati malik? Wah, jelas dalam Al-Quran. Khataman nabiyyin, penutup nabi, Nabi Muhammad. Ma khalaqtu khalqan akrama alayya minhu. Saya belum pernah menciptakan makhluk yang lebih mulia dari Muhammad, manik Allah. Memangkin dengan nine tu Jakarta, Sukmawati aran. Lebih mulia Soekarno dari Muhammad ini nelaqan. Andine ti Lombok taruan terus telaqan Sukmawati senu. Mentang-mentang jadi anak presiden. Menghina Nabi Muhammad, Bapak. Laguq ndeq naraq bae dengan bani bau. Cobaan tuan guru ceramah, beliau ni sekediq, tuh bui tem nyebel. Nah, niki. Makanya YouTuber, onyaq-onyaq nggih, mun bahaya-bahaya no, dendeq pesugulang. Ndeq kepetakut. Enggak ketakut yang neneq. Ndeq takut kecil manusia. Qulil haqqi walau kana murran, manik Rasul. Katakan yang sebenarnya, sekalipun pahit akibatnya. Dari Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, Injil saq mangkin ini dengan Kristen niki ndeq ie Injil saq tepentun juk Nabi Isa. Nah. Nabi Muhammad kelahiran juk dunia, tepentunang Al-Quran, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Sebagaimana aku wajibkan atas orang-orang sebelum kamu. Teperintah nikah Nabi Muhammad. Nabi manik Rasul, "Ya ma'syaras syabab, eh kanak bajang, eh teruna, eh dedara, lamun mah mampu membina rumah tangga, lamun mah tao biayaq seninem, aruan tanpa de menikah, kendeq bentok-entok maraq acong." Kembeq lueq laloq dengan nine tu peraye ndeqman bedikah wan taq betian. Ndeqman merariq wan taq nganak, kalah-kalah bawi basu. Uiq leq dalem bulan Rajab, Ibu. Undangan tiang leq bulan Rajab sawi araq 123. Nggih, salah satu dese laeq tiang tundang, jam 1 malem masih tiang ceramah, Bapak. Ngusul Pak Kadus. Ngusul Tuan Guru, basen Pak Kadus. Napi yang ngusulang Pak Kadus? Jap, silaq isi hukum, berembe tekan jap. Niki araq warge tiang, baruq kelas 3 SMP, wah betian 4 bulan. Tolong dengarkan anak-anakku. Baruq kelas 3 SMP, wah betian 4 bulan. Teketuan-tuan, teboyaq-boyaq, teurus-urus, ternyate sakance nam anu niki batur sekelasan. Eleq bale ni, Ibu, inaq, yaq lalo les, uni. Dene baca lalo sadu, lalo tekeles, no. Macem alasan kanak mangkin, apalagi bulan Ramadan, an bukber, uni. Mangkin tedengah istilah bukber. Sekediq-kediq bukber, bukber ape kenen bukber? Buka bersama. Lain nitoh baiton aran bukber. Mun ndeq puase laguq bukber. Anu lueq entat tegelut siq kanak mangkin, Ibu. Niki akibat eleq kanak saq kocet-kocet entat tegel HP. Ibu, searan kanak tegel HP mangkin ndeqn pade maraq entan pelinggih tiang, Bapak. Mun pelinggih tiang enggak, entat tegel HP papan beruni HP, ente nggih. Ie to tangkat. Enggak entat tao ngebel dait diterima. Lamun kanak mangkin enggak Allahu Akbar, macem aran istilah, eleq HP, Bu. Aran-aran Facebook. Mun tao aran Facebook, Ibu? Ndeqn naoq. Mukaring matao boy angediq. Aran-aran YouTube. Aran-aran macem. Jangke-jangke care dengan besenine, besemame. Wan taq taon, tan boyaqan siq kanak mangkin. Ibu? Lamun pelinggih boye berembe entan dengan besenine besemame, araq semame beli menyodoq. Lamun melet. Araq senine tetep belakoq lamun melet. Bukan anak SMP, Bapak. Kelas 2 SMP, kelas 1 sanawiyah, kelas 2 sanawiyah, SMA. Ie boye berembe entan dengan besenine besemame. Timbul syahwat, timbul nafsu, timbul rangsangan. Mbe leq lampiasang nafsu, Bapak? Tidak lain, tidak bukan mencari pacar. Ndeqn bedoe bedaye, terjadi leq jari perie malik endah. Kanak TK mun perkosa. Kanak TK sekul mekendek, Bapak. Mun uap, mun beng kepeng. Mun bengen permen, leq peraye, kanak kelas 6 SD. Enteh katung muliq ngojek, diniq bebayah. Bu, bahkan mun lebih 20.000, tu ton perkosa dengan. Dendeq bengaq, dendeq bingung. Lamun pegawean kanak mangkin Bapak Ibu macem entan, sengan api, niki perampok nomor sekeq. Iye pun, dendeq bebasang lalo bije tegel HP. Laguq iye mendeq beng tegel HP, ndeq mele sekolah kanak mangkin. Lamun wah tegel HP kanak, iye mempuh kuih karoh kene langit bedah, ndeq matengat-tengat. Ndeq naq mele dedengah. Tolong perhatikan anak-anakku. Lamun wah mampu membina rumah tangga, manik Rasul, nikah. Nikahilah wanita itu, manik Rasul, li nasabiha, li diniha, li jamaliha, li maliha. Boyaq, sai jari calon seninem seno, nasab. Paling julu tesebut siq Rasulullah, nasab. Apa itu? Keturunan. Tolong perhatikan anak-anakku. Jangan kita melihat kenikmatan yang sesaat itu saja. Kendeq teleq kenikmatan saq hanya semenit, 2 menit itu, tolong perhatikan. Tetapi lihatlah pituq keturunan langsung lain side. Anak-anak jadah, bai-bai haram, baloq-baloq zine, embiq, keletiq, toker, goner. Pituq keturunan langsung lain side. Iye pun bemesan Rasulullah, boyaq saq jari calon seninem seno, nasab paling julun boyaq. Lamun araq keturunan, ileq embiqin, misal laeq wan gaweq zine, engkah baiten. Kembe araq doang yaq nuras lemaq leq pituq keturunan malik. Nah, araq doang yaq nuras lemaq leq pituq keturunan, pituq keturunan lain side langsung, Bapak, lamun gaweq saran zine batur bajang. Mungkin perbuatan zina sudah bagaikan jamur di musim hujan. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, teperintah Nabi Muhammad menikah. Bagaimana hukum menikah dalam Al-Quran? Masna wa sulasa wa ruba. Kanggo bedoe senine due atau telu atau empat. Laguq dendeq petoq ayat, Bapak. Dengan mame lueqan petoq ayat. Oh, kanggo bedoe senine due, telu atau empat. Araq lanjutan. Ndeq sebatas itu, ada lanjutan ayatnya. Asal mampu dait adil. Lamun ndeq mampu, ndeq tao adil, jangankan dua, apalagi tiga, lebih-lebih empat, haram. Nah, oh, mampu kepiangan bale padan sekeq-sekeq, aran sugih. Sanggup pekabingan tanaq padan sehektar, sehektar, aran siq galu bangketen. Adil tem ndeq tao. Ie to sekat milih adil. Adil baik di dalam memberikan nafkah zahir maupun memberikan nafkah batin. Ambil contoh tersebut dalam kitab Uqudul Lujain. Kitab khusus membicarakan masalah suami istri. Niki leq kitab Uqudul Lujain. Di sana disebutkan, Bapak. Lamun bedoe senine empat. Ande senine pertame empat bedoe tanaq. Senine kedue telu bedoe tanaq. Senine ketelu due bedoe tanaq. Senine bajang ndeqman araq anak, kata. Berembe termasuk mampu, berembe termasuk adil di dalam memberikan nafkah zahir, Bapak? Senine pertame 500 beng kepeng. Senine kedue 400. Senine ketelu 300. Senine bajang 100. Yo, ditanda ndeq mele uni. Senine pertame 500. Kemben, empat anak, kenapa? Berarti kecil lime ya kakan. Senine kedue telu anak, berarti empat nantung inaqan, 400. Senine ketelu due anak, berarti kecil telu ya kakan, 300. Senine bajang, ndaraq anak, kan mesaq, 100. Nah, iye kene adil niki. Nggih, lamun yaq pade senine pertame 500, kedue 500, ketelu 500, keempat 500, nerake jahanam tem nyebel, Bapak. Kembe, ndeq madil. Mu senine pertame, senine bajang doang komoh jari. Ndaraq kaceng-kaceng se-500 mesan. Mu paling nyakit senine toaq. Pade satus-satus. Niki di dalam memberikan nafkah zahir. Ndeqman memberikan nafkah batin. Berembe tama memberikan nafkah batin tersebut dalam kitab Uqudul Lujain. Andet beranggoq eleq senine toaq 10 menit. Harus leq bajang 10 menit. Ni leq saq bajang dah sejam beranggoq to atas. Leq saq toaq tepesila-sila, ah, tombok, ndeq tombok, ndeq naq balung. Masih montor toaq uni. Montor toaq sembih gas sendiri ni taek. Kadang-kadang surut muri. Lamun montor baru, sekolah tegal doang. Gas, nye, langsung taek. Nah, iye kekhawatiran dalam hukum. Di dalam memberikan nafkah batin terutama. Ibu, sengaq dengan nine tebeng siq Neneq 99 nafsu. Dengan mame tebeng naraq sekeq. Oh. Pire nafsu ite mame, Bapak? Ah, sekeq. Nine pire, Ibu? 99. Mu 99. Yang melawan siaq sekeq. Berembe-rembe kekuatan dengan mame. Timam kadu hajar jahanam. Timam kadu pasek gumi aran masih. Mame kadu. Nah, MKO doang, Bapak. Nah, iye ampun tebeng resep isiq Rasulullah. Rasulullah solah sebini. Ndeq naraq bae, wah, merase yaq ndeq puas. Kembe, dia tahu tempat klimaknya wanita. Sengaq dengan nine 99. Lamun melawan nafsu doang, Bapak, KO. Iye ampun dengan nine. Nggih, Ibu? Ibu. Manik Rasul, sai-sai dengan nine belakoq bejuluan. Betanje bejuluan. Araq girang betanje, Ibu? Ndeq. Masya Allah, ndeq wah ngaji berarti. Ndeq semel. Kembe pun ndeq semel dengan nine, sengaq dengan nine, Bapak-bapak nggih. Pelinggih tiang, saq mame baruq araq sekeq tebeng nafsu siq Neneq. Dengan nine, 99. Adin saq berembe entan supaya mencapai klimaks sama-sama. Ye ampun tebeng ite saq mame 99 akal. Dengan nine tebeng naraq sekeq. Ye ampun dengan mame lueq akal. Ndeq tebeng langan julu, muri langan nyosok. Nah. Ndeq semel betanje bejuluan. Kembe, sengaq dengan nine tekican isiq Neneq, tekican saran sipatul haya. Sipat lile dengan nine, lueqan lile dengan nine, Bapak. Nggih? Nah, jadi Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, hukum nikah leq zaman Nabi Muhammad dua atau tiga atau empat. Kembe ndeq pade kance Nabi Isa sekeq. Kembe ndeq pade kance Nabi Musa 1000. Kembe ndeq pade kance Nabi Adam kanggo merariq kance semeton. Sengaq akhir zaman niki, lamun tebanding kelueq dengan mame kance dengan nine, sekeq banding siwaq. Lamun yaq pade hukumen kance Nabi Isa, sekeq mame sekeq nine, lueq dengan nine yaq mosot. Lueq dengan nine yaq ndeq mauq bagian. Nah, jari hukum tepentun siq Neneq berdasarkan sikon, situasi dan pade maraq puase. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana aku wajibkan atas orang-orang sebelum kamu, manik Allah. Nabi Adam teperintah puasa. Laguq berembe entan puasa Nabi Adam, Bapak? Tanggal 1 bulan Ramadan sampai tanggal 30 bulan Ramadan, 30 jelo, 30 malam, ndeqn kanggo medaran, ndeqn kanggo ngenem, baik ke jelo maupun ke malam. Ie entan puasa Nabi Adam laeq. Bapak, mulai tanggal 1 bulan Ramadan, jangke tanggal 30 bulan Ramadan, 30 jelo, 30 malam, ndeqn kanggo medaran, ndeqn kanggo ngenem, baik ke jelo maupun ke malam. Tanggal piren tolak puasa? Tanggal 1 bulan Syawal. Laguq maraq atur tiang saq baruq, neneq ndeq ne siksa panjak, entan teperintah gawe ibadah. Neneq ndeq ne sie-sieang panjak, entan saq tebalaq gawe napi saq larangan dari Allah. Itu akan kembali kepada kita sebagai pelaku. Apa sebab Nabi Adam teperintah puasa tanggal 30? Nah, mulai tanggal 1 sampai tanggal 30 bulan Ramadan. 30 hari, 30 malam, tidak boleh makan, tidak boleh minum, baik siang maupun malam hari. Pertama, awak Nabi Adam ketinggangan doang tersebut dalam kitab Ad-Diba 47 meter. Ketinggang awakan 47 meter. Kegambar tewakan kiri kanan 18 meter. Bau sita bayangan, maraq tower niki, Bapak. Ande nak bedaran sekali suap setimbang. Lamun 20 suap, 20 timbang, 2 ton. Sekali medaran 2 ton. Nggih? Ha. Jari 30 jelo, 30 malam. Lamun pelinggih tiang, berembe teperintah puasa, mulai imsak sampai beduk magrib. Imsak subuh sampai beduk magrib. Dakaq meno lueq enjuk jengku sembahyang asar. Mu apalagi mantan Nabi Adam. Ande na yen tamaq teperintah maraq Nabi Adam, Bapak. Lueq batur jamaah podan ndaq bilang jelo nak tumuman. Demi nak telu jelo dah ngamau puasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lueq ya mati. Lamun teperintah maraq entan Nabi Adam. Nggih? Ha, apa sebab? Sejarah. Kembali kita kepada sejarah. Ha, lebih saya enam. Kembali kita kepada sejarah, Bapak. Kembeq Nabi Adam teperintah gaweq puase mulai dalem bulan Ramadan. Begitu juga Nabi Muhammad. Nabi Muhammad teperintah puase siq Neneq dimin wah pindah 2 taun eleq Mekah ojok Madinah. Selame leq Mekah tidak ada perintah puasa dari Allah. Begitu ke Madinah, 2 taun yang sale Madinah, tepat bulan, napa niki, Sa'ban, entun ayat sakene, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Nah, pertame ampun teperintah gaweq puase siq Neneq, demin wah jari Nabi Adam, napi manik Allah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Mule tujati aku piaq manusie dalam bentuk kejadian paling sempurna. Kenapa paling sempurna? Pertame, tebeng akal siq Neneq. Malaikat tebeng akal. Kedue, tebeng nafsu. Binatang tebeng nafsu, ndaraq akal. Malaikat ndaraq akal, ndaraq nafsu, bedoe akal. Lamun manusie Nabi Adam, araq nafsu, araq akal. Nah, ie ampun tepiaq akal juluq. Demin wah jari akal, tempuh akal siq Neneq. "Ya aqlun, man ana wa man anta?" Eh akal, sai aku, sai kamu? Napi jawaban akal? "Anta Allahu Rabbi wa ana makhluqun dhaif." Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah, kaji niki panjak selemah, yang pun tekulu akal dalam surga. Sai-sai manusia kadu akal, mengutamakan akal, mengenyampingkan hawa nafsu, maka kedudukannya lebih tinggi dari malaikat. Ia pun terjadi nafsu. Demen wah jari nafsu, tempuh nafsu. Ya nafsu, man ana wa man anta, sai aku, sai kamu. Napi jawaban nafsu, jawab apa? Lain. Anta, anta, ana, ana. Kamu jaq kamu, aku jaq aku. Ia pun tekerem nafsu ini dalam neraka 1000 tahun. Demen cukup 1000 tahun tangkat. Ya nafsu, man ana wa man anta. Sai aku, sai kamu. Tetap jawaban nafsu. Anta, anta, ana, ana. Kamu jaq kamu, aku jaq aku. Tekerem malik 1000 tahun. Pira tahun jari? 2000 tahun. Demen cukup 2000 tahun, tangkat. Ya nafsu, man ana wa man anta, sai aku, sai kamu, tetap berjawab nafsu, anta Allahu Rabbi, wa ana makhlukun daif. Tekerem nafsu 1000 tahun malik, demen berjawab kena anta, anta, ana, ana. Eleq sopoq neraka aran neraka Sakar. Apa kena neraka Sakar? Neraka lapah. 1000 tahun, jari 3000 tahun bekerem di dalam neraka. Demen cukup 3000 tahun, baru ngaku nafsu niki, anta Allahu Rabbi wa ana makhlukun daif. Engkau Tuhanku dan kata niki panjang selamah. Iyalah ampun, temanikang gawe puasa untuk apa? Untuk mengekang yang namanya nafsu. Sehingga nafsu saq araq dalam awak pelungguh tiang bapak lebih sadis, lebih kejam eleq iblis. Laeq demen selesai perang Badar. Nggih, demen selesai perang Badar, lebih 1500 umat Islam mati terbunuh. Sepeleng ulu lueq, peleteq baduk lueq, lekaq nae lueq, telang ime lueq, lautan darah. Laguq napi manik Rasul, "Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar." Ite ninani dateng tini perang saq kodeq menuju perang yang lebih besar lagi. Ndeq naraq ndeq kenyering kemotoq sahabat. "Ya Rasul, jangke meni kelueq umat Islam mati terbunuh, masih keparan perang kodeq. Berembe ruen perang saq beliqan?" manik. Napi manik Rasul, "Jihadin nafsi, perang melawan nafsu." Bagaimana cara perang melawan nafsu? Yaitu dengan Allah perintahkan pelungguh tiang melaksanakan yang namanya ibadah puasa. Nah, jadi Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, semua apa yang tertera di dalam Al-Quran itu adalah, nah, niki kumpulan dari semua kitab-kitab yang ada sebelum Nabi Muhammad. Pire taun ampun araq Al-Quran julu? Pertama, suhuf tepentun siq Neneq ojok Nabi Ibrahim. Tanggal pire? Tanggal 3 bulan Ramadan. Ninggal Nabi Ibrahim, engkah bekadu suhuf, dateng malik. Kitab saq kedue namanya Taurat. Nah, Zabur. Ojok Nabi Daud. Tanggal pire? Tanggal 8 bulan Ramadan. Jarak suhuf ojok Zabur 800 taun. Ninggal Nabi Daud, engkah bekadu Zabur. Entun Injil. Tanggal pire? Tanggal 12 bulan Ramadan. Jarak Taurat, Zabur ojok Taurat niki 1200 taun. Pire jari? 800 dait 1200. 2000 taun. Baruq naraq aran kitab Taurat. Ninggal Nabi Musa, engkah bekadu malik Taurat. Tepentun kitab Injil. Tanggal pire? Tanggal 15 bulan Ramadan. Jarak antara Taurat ojok Injil niki 500 taun. Pire jari? 2500 taun. Nggih. Ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil. Tepentun Al-Quran. tanggal 17 bulan Ramadan. Jarak antara Injil dengan Al-Quran 721 tahun. Pira jari? 3200, 2000, 3000. Iya, wah kamu ngoneq niki ndaraq Al-Quran. Nggih. Wah, pira taun? Wah, lebih 3000 taun jari. Iya, ke ngoneq jarak antara Injil dengan Al-Quran 571 tahun. Bayangkan, Bapak. Iya, ke ngoneq ndeq naraq hukum. Sementara napi unin mana anu niki tema jadikan Al-Quran sebagai pedoman. Iya, ke ngoneq ndeq naraq pedoman irup manusia 571 tahun. Ndeq naraq petunjuk hidup manusia. Ndeq naraq bebalaq, ndeq naraq betenaq gaweq barang solah, ndeq naraq bebalaq gaweq barang lengeq. Ape-ape mele gaweq, papuq kanggo merariq kance bayi, amaq merariq kance anak, kakaq merariq kance ariq. Kenapa? 571 tahun tidak ada petunjuk. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnas. Dalam bulan Ramadan diturunkan yang namanya Al-Quran oleh Allah. Untuk apa? Sebagai petunjuk hidup manusia. Pedoman hidup manusia. Kenapa perlu petunjuk? Pedoman hidup. Jangankan besok di akhirat. Lamun wah leq dunia mangkin tong kepusaq isiq hukum, Bapak. Apalagi lemaq leq akhirat. Lamun wah leq dunia tao gaweq saq jalan-jalan, saq tebalaq-balaq siq Neneq, apalagi lemaq leq akhirat. Iya ampun Al-Quran. Araq pira huruf Al-Quran, Bapak? Al-Quran doang araq pira? Araq enem. Alif, lam, qaf, ra, alif, nun. Sai-sai taon Al-Quran saq enem huruf niki, Bapak, maka orang itu akan diberikan ketenangan hidup, baik leq dunia, lebih-lebih lemaq leq akhirat. Napi janjin Allah, "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi, wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha, wa ma lahu fil akhirati min nasib." Nggih. Sai-sai tujuan irup saq seberaq leq dunie niki untuk akhirat, untuk Al-Quran, ya kebeng irup seneng. Ya kebeng irup tenang, ya kebeng irup damai, aman, sentosa, loh jinawi leq dunie, lebih-lebih lemaq leq akhirat. Siapa itu? Orang yang mengetahui arti alif, lam, qaf, ra, alif, nun. Napi kenen alif, lam, qaf, ra, alif, nun? Syekh Khudri Bik bebase, "Al-Quran huwa lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tazakuri ma dafatain mutawatiran mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas." Nggih. Ape kene niki? Insyaallah lemaq leq punggung, lemaq aru tetanu leq punggung, nggih, gitu pengajian lemaq hingga sasa leq punggung sebelum, nggih, niki anu tiang sebut sesudah tiang ngaji leq niki leq Aiq Leneng hingga Zohor, baru niat langsung ojok punggung, lemaq aru tersambung wah 11.30, soal niki wah 2 jam lebih. Araq saq uleq endah bejuluan baru, nggih. Mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, wah 2 jam setengah ngaji, nini milu laloq, memang kata besilaq ojok niki milu laloq, nggih. Insyaallah lemaq aru tepunggung tersambung Bapak Ibu, sama merasa penasaran ingin mengetahui yang namanya Al-Quran. Dawek untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh tiang leq marem samangkin, yat bareng-bareng tutup isiq doa dengan harapan mudah-mudahan melalui peringatan Nuzulul Quran leq marem samangkin, iman takwa kita kepada Allah, kepada Rasulullah, mahabbah cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasulullah, cinta kita kepada Al-Quran semakin hari semakin tebal. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa alihi wa ashabihi.